Charla tabata tocante diabetes, como cu luna di november ta Blue November, pa concientisa riba e condicion y con por biba cu e condicion, fuera di kico ta e causanan, e complicacionnan. Anto pa cu den e cuadro aki, Circle K of the University of Aruba a organisa un charla, mas un conversacion di e condicion mes, pero tambe conexion cu salud mental. Hopi bia nos ta conversa di aspectonan fisico, pero no aspectonan mental, con nos ta sinti emocionalmente. Y esey ta e motibo pakico a organisa e charla aki. Tabata tin dos invitado, en realidad, cu ta juffrouw Charlene Leslie, di Fundacion Diabetes Aruba, y juffrouw Chantal van Eck, cu ta psicologo. Ok, tipo di workshop asina ta importante pa ken tabata, pa studiantenan mes of pa ken? Na inicio a planea pa especialmente pa studiante y tambe staff di universidad, pero como cu ta un topico general y tur hende por siña di esaki, y ta toca na porta di hopi hende, practicamente tur hende na Aruba, di un forma of otro, a habri porta pa invitado di afo tambe, cual tabata tin anochi tambe. Nos ta contento cu e invitadonan, cu invitadonan cu a atende, ya cu tin biaha no kier papia di diabetes of no ta durf di papia di dje of bay un charla pasobra ta incomodo. Pero como cu nos tin diferente tipo di persona como audiencia, entre otro nos rector mes ta cu nos anochi, miembronan di nos club, ta tin invitado di afo tambe, esey ta haci nos contento. Positivo. Kico un proximo charla pa loke ta trata Circle K mes? Esey ta un hopi bon pregunta, pasobra cu segun e temporada y kico ta relevante pa e luna, ta organisa charla. Anteriormente a organisa un charla unicamente tocante salud mental, pero locual si lo wordo organisa ta un check-up pa universidad mes, cu ta dia 3 di december. Anto, no ta un charla, mas ta mas un tiki un confrontacion cu realidad. Y ta importante pa pensa kico ta pasando den e curpa. Anto, esey ta e siguiente paso.